Для знающих детей удмуртский язык и для незнающих. То есть у нас преемственность идёт с дошкольного учреждения. Россиысь просвещения министрлэн воштӥсез Виктор Басюк удмурт кылъя но литературая учебникъёсы матысьгес тодматске. Вераны кулэ, покчи классъёслы учебникъёс азьвылгес федерал перечене пыртэмын ни. Надежда Ураськина, дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты эскеронъя тодос институтлэн кивалтӥсез, сюлмаське 5-тӥ классысен 11-тӥ классозь учебникъёс ласянь. Соос но дэмламын федерал перечене, нош ку юнматэмын луозы? Матысь нуналъёсы со уж быдэсмоз ни, оскытӥз Виктор Басюк. Но кыле на мукетыз ужпум: учебник гожтыны авторъёсты нокытын уг дышето. Ми сюлэмшугъяськиськом, тани выль ми доры лыкто специалистъёс, о ведь, сотрудникъёс. Кытын соосты дышетоно, кызьы кутскыны дышетыны, нокытын но сыӵе курсъёс уг сёто, нокытын но сыӵе институтъёс ӧвӧл. И соин ик мон та юанэз ӝутӥ, малы ке шуод, хотя бы кыӵе ке но сыӵе курсъёс ортчытъяны, соослы куронъёс пуктыны, книга гожъясьёслы. Курсъёс одно ик радъялом, пусйиз Виктор Басюк. Солэн верамезъя, ӵапак анай кылъёсты дышетонъя Удмуртия ӟеч уж емышъёс возьматэ. Есть концепция преподавания родных языков, где есть вообще место каждому языку, который сегодня есть в стране. Но нам предстоит большая работа, и сегодня в этом плане как раз Удмуртская Республика демонстрирует достаточно неплохие результаты. Это разработка программ, рабочих программ по языкам, это разработка учебников. У нас проходят занятия, начиная со средней группы, с 4 лет. И мы решили кабинет вот этот оформить, разделить на две зоны. Вот здесь вот у нас как удмуртская изба. Ижкарысь Кузебай Герд нылпи садын 4 аресысен удмурт кылэз дышето. Ужпумзы — калык культураез утён, пиналъёслы анай кылын вераськон инты кылдытон, озьы бере, кылэз утён. Элькунын 5 ар талэсь азьло анай кылэз дышетон одно дышетоно предметъёс пӧлы пыриз. Но ӵемысь анай-атайёс быръё ӟуч кылэз. Та ласянь югдур гимназиын ӟеч. Татьяна Волковалэн верамезъя, туннэ соослэн 736 пиналъёс пӧлысь удмурт кылэз 10-эз гинэ уг дышето. Соос малпало, ӟуч анай кыл чотын дышетэм сётоз соослы луонлык умойгес сётыны ЕГЭ. Но Виктор Стефанович валэктэ тазьы, что татын анай-атайёсын ужаны кулэ. Валэктыны, со ватсаса ЕГЭ-лы дасян ӧвӧл шуыса, солэн вань аслаз программаез. Котырес ӝӧк сьӧрын анай-атайёсын уж нуон сярысь но вераськизы. Озьы ик кенешизы дистанци амалэн дышетскон сярысь но. Виктор Басюк пусйиз: «Цифровая экономика» йӧскалык ӵектосъя котькуд дышетӥсьлы но дышетскисьлы гаджетъёс вуозы, вань гурт школаосын Wi-Fi луоз. Программая та ужез 2024-тӥ арозь быдэстыны чакламын. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».